Bayat ti pampanagna ni Jesus, nakita na ti may sa atao bulsek, manipud panakayanak na. Timupra iti daga, inggamay na ti tupra na iti tapok, ket inyapros na iti mata ti bulsek, sana kinunaken kuana. Inka agdiram o si jay pagtidigusan ti siluwe. Napangarod ti bulsek, ket agdiramos. Idi agsubli, makakitan. Idi makita dagiti kaaruba na ken dagiti tattao ang makamamu ken kuana ang makilimlimos idi, kinunada. Saan ka di ada ito atao ti masansan nga agtugaw dito ya makilimlimos? Wen isu kinunati dadtuma, saan nga isu kinunamit dagiti dadtuma. Kaing ingas na lai. Iti kasta, kinuna mismo di tao, wen pudno asyak day di makilimlimos. Impandati na imbagan na bulsek iti yan dagiti Fariseo. Aldaw a panagina na idi ng gamay ni Jesus iti pitak, a pinangagas na iti mata ti bulsek. Narud sinaludsud met dagiti Fariseo, no kasano ti panakapaimbag ti matana. Inaprusan na dagiti matak iti pitak, nagdiram usak, ket ita makakita akon, kinunana kanakwada. Kinuna ti sumagmamano a Fariseo, saan ang nagkapuy ti Diyos ti tao ang nagaramid iti daytoy, agsipot ta di na anuruten ti paglintegan iti aldaw a panaginana. Kinunabet ti dadtuma, kasano ti panakabalin ti may sama nagbasol nga agaramid kadagiti kakastaan na kakaskas daw a pagilasinan. Rimsua ti panagsusupadi kadagiti tattao, iti kasta, pinalutpot manen dagiti Fariseo tinaimbagan na bulsek. Imbagang maiso tinang paimbag iti matam, anya ti masaom may papanken kuana. May sa profeta kinunana. Nayanag ken di makkel ka iti basol, da kami ket ti isurumon, insongbat na ken kuana, ket pinapanaw da iti sinagoga. Nadamag ni Jesus ang napapanaw iti sinagoga tinaimbagan na bulsek. Idi agsarak da kinuna ni Jesus, mamati ka kadi iti anak ti tao? Ibagan kanyak no siya sino apo, tapno mamati aken kuana. Insungbat ti lalaki, nakita mon, kinuna ni Jesus. Isu ti kasasao. Mamati ak apo kinuna ti tao, ket nagparintumeng ang nagdaydayaw ken Jesus. Kinuna ni Jesus, imayak mangukom dito'y lubong, tapno makakita dagiti bulsek, ket agbulsek dagiti makakita. Nangyeg ti sumagmamano a Fariseo anay talaong sadyay iti kinuna ni Jesus, ket sinaludsud da ken kuana. Bulsek kami met kadi, insungbat ni Jesus, no bulsek kayo, awan kumamet ti pakabasulan yo. Nga magsipud ta kunayo met a makakita kayo, at dalat ta basol yo. Ti Ebanghelyo tayo ita Domingo, alaggapu iti libro ni San Juan, saritaen na nga rud kada tayo, ti panangpalaing ni Apo Jesus iti maysa a lalaki, anay anak a bulsek. Ket kasamet nga rud nga iburay ko kada kayo, ita, iti kabukbukuda ka panagbulsek, gapu iti buteng, panagdandanag, panagpampanunot, ken kasapay ti sakit tinakem, sipud iti pimusay ni tatay ko. Pimusay nga rud ni tatay ko iti September 20, 2022, gapu iti nakaro sakit. Adda kidi iti uneg ti seminaryo ang naragsak nagdaldalyasad iti formasyon, kadwak dagiti kabsat ko a seminaryista. Idi nauyos ti anges ni tatay ko. Kasla margaay ti lubong idi ti panagriknak, manjak amun ti aramidek no diket di agsangi. Nagawid ak nga rud ket inabay ko ti lungon, ang nagkarkararan, keninbibiyag ko ti maudi nga oras nga kadwak isunan. Kalpasan ti tabo, nagsubliak iti seminaryo, karkargaek iti panagladlading. Kadayta nga panawen, adda akon iti kababaan a paset ti biyag ko. Gamin, ti buteng ket napasanuan iti panagdandanag, panagpampanunot, ken sakit tinakem. Mamati akaday ito iti paset ken pasamag ti biyag ko, anayan nakakabulsek.
kag paiswanan na ginurak ni Apo Dios. Kwinesyon narakpay isuna. Indawat ko kanyam nga ipalubos mo kadi, ngagbiag pay ni tatay ko, uray ingga na agradwarak laeng kuma iti kolehiyo. Emman din pinatgan. Nagbulsekak gapu iti sakit tinakit. Ngemi Apo Dios iti bukod na awagas, ket sulbarin na iti may sa problema. Ket mamatiak nga ron, nga inagasan na Apo Jesus tinak pa nagbulsek, idinikkandak iti libro, nga daan iti title, A Going Home to the Father, as sinurat na Bishop Renato Mayugba, ken iti kabsat na. Kadayta akan ito ang nagmulagat dagiti matak, ken kastapayan ang nasamay iti puso, iti panagpabawi. Aglalalo launay, iti mabasak iti kinuna ni Apo Jesus. Di kag buteng, taaddaak tulat tayo iti sibay. Mamatiak nga ron nga iti ebanghelyo tayo ita Domingo, ket ipalagip na nga iti oras iti panagbulsek, ken panakadayo tayo iti rikna ken ni Apo Dios. Gapu iti pasama ken padas tayo iti biyag. Tikang runaan nga ron nga aramiden tayo, ket sapulen tayo ni Apo Jesus. Ayaten tayo ni Apo Jesus, ket kasamit ang makipagbiag tayo ken ni Apo Jesus. Amwen ken mamati tayo nga dantulat ta isuna iti sibay tayo ken kapadasan tayo iti biag. Amen.